Bonjour, bonjour, j'espère que vous allez bien dans une nouvelle vidéo où on va étudier l'incipit ou les premiers paragraphes. Mais le premier chapitre ديال Candide l'optimisme par Voltaire. كنا déjà شفنا في واحد لا فيديو les personnages ديال Candide l'optimisme. شفنا l'idée générale ou le message que voulait Voltaire nous passer par son bouquin. Et maintenant on va étudier l'incipit par une méthodologie, lecture méthodologique, pardon. Alors, premièrement, la remarque لدينا هو أن أي chapitre في هذا البوكان هذا عنده titre, un titrage comme celui-là, le premier chapitre, comment Candide fut élevé dans un beau château et comment il fut chassé d'ici lui. أول حاجة كنلاحظوها هي le mot Candide. Candide هو البيرسوناج برينسيبال ديال هاد l'œuvre هادي, ainsi que Candide المعنى ديالها في la France هو أي شخص très naïf et qui n'est ni intelligent ni assez bête, يعني ما هو مكلخ ما هو ذكي. دونك اي واحد في نيه وعنده هاد المواصفات هادو كيسميوه كانديد, بغاو يعيطوا ليه وي كانديد فيان كانديد اكسيتيرا. هنا منين جات التسميه ديال كانديد, وبما انه هاد لو كونت فيلوزوفيك مسمي بلو نون دو بيرسوناج برينسيبال فغادي نسميوه لو بيرسوناج ايبونيم. ابري اون ا لو بو شاتو. هاد السيد هذا فين ساكن في ان بو شاتو, ولكن ماشي ديالو, ديال خالو لو بارون دو تاندلتنتور في ويستفالي. هادي واحد البلاصه اللي جات انذاك في النواحي ديال لامون واللي كانت سميتها ترونخ اون ويستفالي. هادشي غادي نشوفوه في الشابيتر. وهنايا كانوا قالوا لنا بلا هو كبر تما, ولكن غادي يجري عليه هادشي اللي غادي نكتشفوه في هاد لو شابيتر. نبداو la lecture pour avoir un peu d'explication par rapport à ce qui est écrit. Il y avait en Westphalie, dans le château de Monsieur le Baron de Tindeltentor, un jeune garçon à qui la nature avait donné les mœurs les plus douces. Sa physionomie annonçait son âme. Elle avait le jugement assez droit, avec l'esprit le plus simple. C'est, je crois, ندير هنايا واحد البوز, je على من كترجع, donc il relate à quelle personne. Ce n'est pas à Candide, un conte ou bien un récit autobiographique, mais il revient sur Voltaire. C'est Voltaire ici qui nous donne un commentaire comme quoi le nom de Candide رجع حيت هو عنده un esprit très très simple وعنده une physionomie qui annonce son âme. يعني هنايا اكد لينا بلا علاش انا سميت le personnage principal Candide et on nous a dit je crois. Nous la lecture, c'est je crois pour cette raison qu'on le nommait Candide. Les anciens domestiques de la maison soupçonnaient qu'il était le fils de la sœur du monsieur le baron et d'un bon et honnête gentilhomme du voisinage, que cette demoiselle ne voulait jamais épouser parce qu'il n'avait pu prouver que se sentait en ce quartier et que le reste de son arbre généalogique avait été perdu par l'injure du temps. Et voilà le paragraphe اللي قرينا دابا. اشنا هي ليدي اللي كان كيوصل لنا. اولا ذكرنا لو ليو اللي فيه لو شاتو, قلنا لو شاتو ديال مسيو لو بارون سميتو تاندلتون ترونخ او كاين في ويستفالي. هذه لا بروميير remarque. دوزيامون ذكر لنا عاوتاني لا ريزون ديال لو نون كانديد. من بعد منه ذكر لنا الشجره ديال كانديد, الام ديالو شكون, بلا هي لا سور دو مسيو لو بارون, وبلا الاب ديالو هو واحد الجونتيوم شخص مزيان, ولكن علاش ما تزوجاتش به, حيت النسب ديالو ما قريبش للنسب, يعني النيفو ديال مسيو لو بارون, انسي كو مازال الرتبه ديالو 71, يعني بعيد عليهم بزاف. Après, on va passer pour le deuxième paragraphe. Madame la baronne, le personnage. Madame la baronne qui pesait environ 350 livres. Madame la baronne, il y a une personne qui fait 350 livres. Bon, on va comprendre, c'est un peu 150 kg. S'attirait par là une très grande considération et faisait les honneurs de la maison avec une dignité qui la rendait encore plus respectable. Sa fille Cunégonde, هنا غادي نوصلوا للبلاصه لا بلو اموروز, حيت هو كان كيبغي بنت البارون اللي هي بنت خالو. Cunégonde, âgée de 17 ans, عندها 17 عام, était haute en couleur, fraîche, grasse, appétissante. اي حاجه زوينه راه كاينه في ديك البنت. Le fils du baron paraissait toute digne de son père. Le précepteur Pangloss était l'oracle de la maison, et le petit Candide écoutait ses leçons avec toute la bonne foi de son âge et de son caractère. هنا هذا le paragraphe, le deuxième paragraphe اللي كيبدا من هنا لهنا درنا فيه واحد الديسكريبسيون ديال البيرسوناج فيت في اللي ساكنين في لو شاتو. عندنا لو مسيو لو بارون, مدام لا بارون, le fils du baron ou la fille du baron, Cunégonde bien sûr, le précepteur اولا l'enseignant Pangloss اللي هو ان فيلوزوف. هاد بونغلوس هذا هو الصوره ديال لايبنيز, غير هو مبالغ فيها شي شويه. يعني هو شنو دار, خدا
un caractère qui double la vision de Leibniz باش يكريتيكي. هذه هي الطريقه ديال الكريتيك بهذا l'avatar ديال بونغلوس. هادشي غادي نشوفوا ابري في ليتود ديال الفيلوزوفي ديال لايبنيز مع ديال فولتير، حيتاش فولتير بيسيميست لايبنيز اوبتيميست مضادين. était l'oracle de la maison ومن بعد قال لنا بلا كونديد كيتيق اي حاجه كان قالها ليه بونغلوس فريمون وكيتشرب من الكاركتير ديالو. On va passer pour le troisième paragraphe. Pangloss enseignait la métaphysico-théologie cosmolo-nigologie, prouvait admirablement qu'il n'y a point d'effet sous cause et que dans ce meilleur des mondes possibles, le château de Monsieur Neur, le Baron, était le plus beau des châteaux et Madame la meilleure des barons possibles. هنا كنا عارفين شنو كيدير بونغلوس انه كان كيصبغ في صحاب لو شاتو حيت هو ساكن عندهم، فكان كيقول لنا كوم كوا بلي راه هما احسن وحدين كاينين في الدنيا هادي، احسن باغون واحسن شاتو هما هادو. On va passer pour la lecture ديال هاد الباراغراف هذا. Elle est démontré, disait-il, que les choses ne pouvaient être autrement car tout étant fait pour une fin. Tout est nécessairement pour la meilleure fin. Remarquez bien que le nez est fait pour porter des lunettes. Aussi avons-nous des lunettes. Les jambes vont visiblement instituées pour être chaussées et nous avons des chausses. Les pierres ont été formées pour être taillées et pourtant faire des châteaux aussi monstrueux à un très beau château. Les plus grands barons de la province doivent être le mieux logés et les cochons étant faits pour être mangés, nous mangeons du porc toute l'année. Par conséquent, ceux qui ont avancé que tout est bien ont dit une sottise et fallait dire que tout est mieux. هنا وصلنا الفكره ديال الفيلوزوفي ديال بونغلوس شنو كان كيقول بلا اي حاجه في هذه الدنيا هذه كطرا الا انه عندها واحد الحاجه ايجابيه في الاخر، يعني لا يعمل تكون الموت ديال شي حد فهي عندها واحد الحاجه ايجابيه، يعني سي بور لو ميو اي سي بور لو بيان دو ريست دي موند. هنا شنو كان قال لنا عندنا نيف، يعني الله خلق لنا نيف باش مثلا يداروا عليه لي لونيت، حنا راه كنديروا لونيت يعني النيف دار بور ان بيان. عندنا لي بيير داروا مثلا باش يتبناو دي شاتو، حنا عندنا لو مايور شاتو اللي كاين بور مسيو لو بارون. لو هذا لي كوشون يعني الخنزير دار كوم ان انيمال سي بور مونجي، وهما كانوا كياكلوا لو بورك توت لاني. دونك سي بور سولا هو اي حاجه كان كيعطيها اون ريزون بور لو ميو اي بور لو بيان دو ريست. On va passer la lecture. Alors, Candide écoutait attentivement et croyait innocemment car il trouvait mademoiselle Cunégonde extrêmement belle. Quoiqu'il ne prit jamais la hardiesse de lui dire, il conclut qu'après le bonheur d'être né baron de Tindatincourt, le second degré de bonheur était d'être mademoiselle Cunégonde, le troisième de la voir tous les jours et le quatrième d'entendre maître Pangloss, le plus grand philosophe de la province et par conséquent de toute la terre. هنا غيسالينا l'incipit حيت l'incipit كندير فيه la présentation ديال le lieu, le temps, les personnages. هنا سالينا la description وغادي نبداو في les événements يعني les péripéties. فهنا سالا l'incipit. Alors كلمة quartier اللي كان قال لنا في لو بروميير شابيتر فوالا هنا قال لنا كو الاب ديال كانديد وي il ne prouvait que 71 quartiers. هاد كارتي شنو اللي قصد بها؟ قصد بها لي نومبر داسوندون دون لا نوبليس بروفي، معناش بها هو الزقاق او الشارع، فعنا بها الرتبه ديال النسب ديال باه ديالو جونتيوم دو فوازيناج. ابري كان عاوتاني شرح لنا لي بزاف ديال لي ديتاي على حساب لي بيرسوناج، يعني عطانا دي ديسكريبسيون سور شاكان. هنا غادي نديرو واحد لا بريزونطاسيون ديال هاد لو باساج. هاد لو باساج était extrait في le début ديال le conte philosophique Candide qui était rédigé par Voltaire en 1759. Ce texte est l'ouverture qui plonge le lecteur dans un univers qui est apparemment très très différent et qui semble plus proche d'un conte traditionnel. يعني حنا كيسحب لنا الحنا غادي ندخلوا على واحد الحكايه ان كونت دو في كاينين سميات لي مغرب دي lieux qui se sont différents. عاد انا فاش كيقول لنا بلا لا بارون il pesait 350 livres يعني كنقولوا صافي هذه راه شي حاجه اللي هي خياليه. مي ابري اون فا le considérer comme un conte philosophique حتى غادي نعرفوا بلا كاين un débat entre la philosophie de Pangloss et la philosophie de l'autre personnage qui s'appelle Martin, entre l'optimiste et le pessimiste. Et après, on va savoir le message qui était envoyé par, ou bien exprimé par Voltaire par rapport à tout ça. Adna que
il nous semble que c'est un conte traditionnel, cependant que Voltaire il dévoile déjà son propos face à la Pangloss. On tentera de démontrer que c'est un incipit répond bien au genre du conte philosophique en montrant tout d'abord qu'il fait entrer le lecteur dans un univers apparemment merveilleux, qui semble cependant bien dérisoire et ridicule, et ensuite qu'il annonce d'emblée la tonalité critique du texte. أشنو اللي كيفرق بين un conte normal et un conte philosophique هو la ridiculisation et le critique اللي كيدار le conte هذا الكريتيك كيبدا فاش كنشوفوا des personnages qui sont ridiculisés بحال Pangloss ou بحال la baronne ou فاش كنشوفوا des noms qui sont vraiment différents بحال Tintin ou les noms des personnages qui sont vraiment très très différents ومازال غادي نشوفوا في le reste des chapitres qui ont des noms des personnages qui sont vraiment stylisés. عندنا le début du conte qui تسمى un univers paradisiaque علاش حيت عطانا فيه tout ce qui est خرافي يعني عطانا واحد الصوره خرافيه على واحد الجنه واحد الموقع اللي بارفي كما كنقولوا اللي هو لو شالي ولا لو شاتو دو Tintin pour le monsieur le baron. Le cadre spatial qui était identifié par Westphalie, c'est un terme à consonance germanique qui est un château. Un château اللي كان في بحال دوك لي كونت ديال elle était une fois. دونك هنايا هي فاش كنديروا ديك المقاربه بين ان كونت فيلوزوفيك و ان كونت نورمال هادشي علاش حنا كانت عندنا واحد المخالطه بين هاد لي دو. ابري كانت عندنا لا بريزونطاسيون ديال لي بيرسوناج من مسيو لو بارون مدام لا بارون son fils monsieur le baron عندنا لا fille Cunégonde ainsi من Pangloss ou من le petit Candide. Aussi, عطانا les statuts ديالهم leur fonction يعني الخدمة ديالهم leur évocation يعني leur lien مع le héros اللي هو كانديد يعني كل واحد فيهم شنو هي العلاقة ديالو المباشرة أو الغير مباشرة مع كانديد. alors غادي نعطيو واحد un petit titre ديالنا حنا لهاد l'incipit نقولوا la famille dont ولا دو Tintin et Pangloss حيت la famille عندهم كلهم دي liens familiaux à part Pangloss هو اللي غير enseignant donc هو اللي غريب عليهم on va l'ajouter à part. عندنا لو طون اشنو هو لو طون دو كونجيغاسيون بيان سور ولا لو طون دو ريسي اللي تستعمل لينا في هاد الانسيبيت فغادي نلقاو l'imparfait غادي نشوفوا quelques exemples هنايا. alors il avait on va choisir les colorations. alors عندنا il avait par exemple alors un autre verbe alors était avait donc هنا اللي كنقولوا انه كاين بزاف l'imparfait علاش حيت كيعطينا واحد لاسبي ديال لا دوري و لو ليكتور ما كيعرفش باقي لا الديبي لا لا فان يعني حنايا كندويو على واحد المده اللي هي كونستانت ابري il ne peut situer précisément l'action ni sa durée dans le temps يعني حنايا كندويو على واحد الحاجه كي كونستانت هو كيعاود لينا على واحد المده معينه وكما كنعرفوا على واش il est passé ولا il est du présent ولا il est du futur. Après, on va constituer comme quoi l'incipit qui présente une situation qui paraît éternelle et paradisiaque. عندنا un univers qui est parfait. هذه اللي قلت لكم قبيله بلا هو كان كيعاود لينا على ديك ويستفالي وتاندان تروخ بلا هما شي حاجه اللي هي بارفيت ما معيبه ما فيها والو كان كيعيش فيها الحياه السعيده والجنه. Tout semble parfait et tous les voix utilisées dans le récit le montrent. Le narrateur présente le cadre et les personnages comme idéaux. شي حاجه اللي هي parfaite. Vocabulaire amélioratif عاد على les superlatifs hyperboliques. Pangloss, par ses propos rapportés au style indirect puis style direct, souligne aussi la perfection de ce meilleur des mondes. حيت كنا قلنا فاش Pangloss كان كيعاود لينا على لو شاتو كان قال بلا هو le meilleur des mondes possible ou monsieur le baron تا هو le meilleur baron ou la baronne هي la meilleure des baronnes possible. Alors, عندنا la ridiculisation ديال les personnages كتبدا بمسيو لو بارون لا بويسانس ديالو كنشوفوها مدام لا بارون في لو بوا ديالها اللي كان قال لنا elle est considérée d'être 350 livres voilà يعني هنايا كان كي ريديكوليزيها d'une manière vraiment très très
بس عندنا في كونيغوند فاش كان قال لنا كون كوا elle est appétissante. Bon, je dois trouver la phrase. Cunégonde, voilà, appétissante. Bon, on n'a pas pu goûter Cunégonde, donc يمشي chercher les catcals. Alors c'est vraiment une ridiculisation de la situation. عندنا هنايا فاش قال لنا على ود لو بارون et les tout dignes de son père. Bon, هذه c'est une anti phrase اللي bien sûr ماشي داكشي اللي هو كيعني. وعندنا الكريتيك bien sûr ديال Pangloss فاش كان قال لنا بلا Pangloss il enseignait la métaphysique, théologie, cosmologie. هذا كان هو l'incipit ديال Candide. Ou la conclusion, cet extrait il annonce l'ouverture ديال le lecteur على هذا le genre ديال les contes philosophiques اللي هو Candide. يعني بحال بديناه elle était une fois dans un univers merveilleux اللي كان فيه le héros et l'héroïne عايشين بخير ومن بعد يوقع لهم شي مصائب. Mais on va conçu que c'est faux, la ridiculisation des personnages ou l'avatar Pangloss qui va être le compte. J'espère que l'incipit ou les méthodes méthodologiques à la prochaine, Inch'Allah.